Mamama na yan. Mamama na. Mama na yan. Per. Tropa yun. Bayaw mo na matalo kayo. Bigay mo na kasi MVP ka naman. MVP ka na naman. Mr. MVP. Go back to back. Papatol pa. Hey, tayo ha. Rebound. Drop. Hawak. Tatay, iwan na naman. Panib. Shaquille O'Neal yan eh. Uwi ka na. Gumalaw ka.